Ging-Sou nyei waac longc ziex nyungc beiv taux jiu-baang. Liuz nor, ih hnoi lengc jeiv mbuo hoqc taux oc, jiu-baang mienh nyei 10 nyungc beiv. Nor yiem naaiv naaiv oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv jiu-baang naaic se dorngx. Mv baac zien-zien jiu-baang naaic mv zeiz dorngx dongh mbuo gapv zunv oc, mv baac jiu-baang naaic mienh dongh mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem yietc norm dorngx. Naaiv hnangv maaih mienh camv nor gorngv, O, mbuo nyei jiu-baang naaic haaix nyungc nor? Zien jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Ninh mbuo laaic dorngc mingh hnangv. Zien jiu-baang naaic ei Ging-Sou nyei eix leiz naaic sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mienh waac faan gorngv jiu-baang nor, Meiv-Guoqv waac heuc church nor. Mv baac yiem Janx-Gikc waac naaic ekklesia. Faan daaih oc, mv joux waac naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Heuc cuotv daaih nyei mienh, heuc yiem hmuangx cuotv daaih, gorngv yiem mienv cuotv daaih nyei mienh, heuc ninh mbuo nzuonx daaih sienx Yesu, fai heuc nzuonx daaih nyei mienh, heuc daaih gapv zunv nyei mienh. Mv gunv gorngv haaix nyungc mienh, haaix nyungc fingx, yiem haaix gitv lungh ndiev oc, dongh duqv sienx Yesu nyei mienh, duqv nyiemc Yesu zoux Ziouv mienh, fai gorngv sienx Yesu daic liuz nangh daaih nyei mienh, mv deix naaiv oc, mbuo mienh faan daaih gorngv benx jiu-baang. Mv zeiz dorngx oc. Wuov nyungc aeqv, jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, mv baac sienx Yesu nyei mienh. Church naaic oc, mbuo mienh yiem Meiv-Guoqv deic-bung gorngv church naaic mv zeiz dorngx, mv baac sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang se sienx Yesu mienh gapv zunv buoqc zaangc yiem yietc norm dorngx. Naaiv naaic mbuo nyei dorngx lorqc, mv baac naaiv mv zeiz church, mv zeiz jiu-baang. Jiu-baang ei Ging-Sou, jiu-baang naaic ninh mbuo zuqc baaux nzung ei Ging-Sou nyei waac, doqc Ging-Sou nyei waac, daux gaux ei Ging-Sou, douc kuv fienx, porv kuv fienx ei Ging-Sou. Yiem jiu-baang zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv naaic ei Ging-Sou hnangv, mbuoqc Ging-Sou nyei waac, zoux doix-diuc Ging-Sou nyei waac, ziangh ei Tin-Hungh liepc nyei lingc, duqv Tin-Hungh goux jienv dorh jienv. Naaiv naaic Yesu liepc nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 16 zaang gorngv, jiu-baang nyei mienh naaic, mv gunv ninh mbuo yiem biauv buoqc zaangc fai yiem yietc norm dorngx, ninh mbuo gomv daaih dorngx buoqc zaangc, wuov nyungc aeqv, jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc cuotv daaih benx fingx-fingx mienh. Jiu-baang naaic maaih i norm eix leiz oc, benx domh zuangx jiu-baang fai gorngv Janx nyei waac heuc universal church naaic maaih eix leiz gorngv sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev mienh oc, dongh ninh mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu oc, dongh ninh mbuo sienx Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, m'deix naaic benx domh zuangx nyei jiu-baang. Mv baac jiu-baang yaac maaih buonv-deic jiu-baang hnangv mbuo naaiv heuc local church, mbuo naaiv yietc norm jiu-baang nyei naaiv oc, benx buonv-deic jiu-baang. Yiem jiu-baang oc, mbuo maaih gorqv-zeqc mienh, individual oc, mouz laanh mienh, laanh laanh mienh gapv zunv daaih benx yietc guanh mienh. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic longc ziex nyungc waac-fangx gorngv taux jiu-baang nyei mienh. Ih hnoi lengc jeiv yaac mbuo longc oc, 10 nyungc oc, 10 nyungc. Yesu nyei mienh oc, 10 nyungc. Jiu-baang nyei mienh naaic, 10 nyungc mienh oc, beiv taux oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Naaiv lorqc, mv deix 10 nyungc nor, sorng mbuo mangc muonc nor, njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc benx haaix nyungc jiu-baang, jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Mv deix 10 nyungc hnangv nor. So ih hnoi mbuo gorngv taux jiu-baang nyei mienh nyei 10 nyungc beiv oc. Mv baac yie doqc yiemc Ging-Sou ndaangc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc, Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox gorngv nqa'haav laai wuov deix waac. Baulo mbuox ninh mbuo, mbuo muangx longx Baulo gorngv oc, meih mbuo oix zuqc, naaiv oc, Baulo mbuox dorh jiu-baang mienh, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Haaix nyungc, ninh gorngv, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nor. Mv yiemc Ging-Sou naaiv porv mengh dongh yie gorngv nyei eix leiz oc. Jiez gorn naaic mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux longx mbuo ganh. Mv gunv dorh jiu-baang mienh fai gorqv-zeic maengc nyei mienh, mbuo zuqc goux longx mbuo ganh. Mv baac se gorngv mbuo goux Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mienh nor, mbuo zuqc goux longx oc, Singx Lingh bun mbuo goux nyei. Mbuo mangc taux jiu-baang naaiv mv zeiz gorngv mienh ginv meih daaih zoux, fai gorngv ganh dauh mienh paaiv meih daaih zoux, bun meih duqv lingc daaih zoux. Singx Lingh bun meih goux wuov deix mienh. Jiu-baang naaic benx mienh mv zeiz dorngx. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux jiu-baang naaic mv zeiz haaix dauh mienh nyei. Tin-Hungh nyei, weic zuqc haaix nyungc naaiv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang? Yesu gorngv ninh ganh liepc jiu-baang. Ninh liepc nyei jiu-baang nor, weic zuqc ninh longc ninh nziaamv maaiz jiu-baang. Ninh mv zeiz longc ninh nziaamv maaiz dorngx. Mv baac ninh maaiz sienx Yesu nyei mienh se daaih heuc jiu-baang. Naaiv mv yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc cing nyei oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic sienx Yesu mienh. Yesu oc, Tin-Hungh nyei Dorn Yesu longc ninh nziaamv maaiz jiu-baang. Hnangv yungz yungh nyei mienh oc, zuqc goux nor, hnangv nor naaiv dor Tin-Hungh bun qangx mbuo, hnangv Tin-Hungh mbuox Bide nor, bun qangx mbuo tengx ninh goux ninh ba'gi yungh. Mbuo zoux ninh bou nyei mienh, goux ninh ba'gi yungh nyei mienh, mbuo zuqc goux longx. Weic zuqc naaiv Singx Lingh paaiv mbuo zoux nyei gong, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv oc, mbuo buatc maaih mienh camv nyei, mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zungv mv bieqc hnyouv dongh jiu-baang joux waac nyei eix leiz. Church yiem Meiv Guoqv deic-bung joux waac nyei eix leiz. Hnangv nor mbuo corc maaih deix mienh gorngv naaic dongh dauh dauh mienh nyei jiu-baang. Mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mienh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo mv oix benx naaiv, mbuo mv oix benx haaix dauh mienh nyei jiu-baang oc. M'dauh mienh mv haih njoux mbuo benx dauh mienh nyei jiu-baang naaic, oix zuqc benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix 10 nyungc dongh Tin-Hungh longc daaih beiv taux oc, jiu-baang naaic haaix nyungc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv, Zaangc Diex, meih nyei jiu-baang sienx Ziouv nyei mienh. Mv gunv zinh ndaangc yie mbuo yiem ziex norm dorngx, mv baac Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv norm dorngx, yiem naaiv buonv-deic jiu-baang naaiv gapv zunv buoqc zaangc meih. Jiu-baang se sienx Ziouv nyei mienh. Jiu-baang se mienh, mv zeiz dorngx. Mv baac yie mbuo jiu-baang mienh gapv zunv yiem naaiv norm dorngx juangc jienv buoqc zaangc meih, fu-sux meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Ziouv aac, meih nyei en gengh longx haic, bun yie mbuo haih juangc gapv zunv daaih benx mv norm jiu-baang yiem naaiv fu-sux meih, buoqc zaangc meih, hoqc taux meih nyei za'eix, dongh meih fiev jienv mengh nyei yiem meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo gengh haih mbuoqc meih hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv a'hneiv zien leiz yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo gengh muangx meih donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, weic zuqc nyungc-nyungc meih gorngv mbuox yie mbuo nyei, weic bun yie mbuo duqv longx, Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo haih simv nqoi jaav nyei, simv nqoi dongh bun yie mbuo haih mingh leih go meih, haih pien meih nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, Zaangc Diex, weic bun haiz nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, bun ninh mbuo gengh haih hnamv Ziouv liuz gengh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiu-baang oc, se sienx Yesu nyei mienh. Yie oix bun mbuo mengh baeqc taux naaiv. Jiu-baang sienx Yesu nyei mienh mv zeiz dorngx. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh gapv zunv, mv gunv yiem haaix norm dorngx, juangc jienv longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Yesu nyei jiu-baang naaic hnangv nor, haaix dauh zaangc Ziouv, zien-zien zaangc Ziouv zuqc longc hnyouv yaac ei zien leiz. Hnangv nor nor, jiu-baang se mienh gapv zunv yiem yietc norm dorngx, juangc jienv longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Yesu ganh laengz liepc jiu-baang. Se gorngv Yesu liepc nyei jiu-baang oc, weic jiu-baang oc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mv daan duqv benx siang-yungz jiex daaih, Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih, ginv ninh mbuo daaih nyei mienh, duqv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz nzuonx daaih, zuoqc nzuonx daaih, heuc ninh mbuo cuotv hmuangx, cuotv mienv, mbu'ndongx daaih oc, daaih zaangc Tin-Hungh. Duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aqv. Hnangv naaiv nor oc, se daaih mbuo mienh waac gorngv heuc jiu-baang. Duqv Tin-Hungh paaiv gong bun ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo se heuc jiu-baang. Jiu-baang nyei mienh hnangv gorngv lorqc, jiu-baang fai gorngv jiu-baang se mienh, fai gorngv jiu-baang nyei mienh aqv, dorh daaih beiv taux ziex nyungc fangx yiem Ging-Sou. Ih hnoi yie dorh mbuo mangc taux 10 nyungc fangx. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix mbuo haiz jiex nyei, deix baav yietc nyungc i nyungc fangx. Mv baac yie dorh 10 nyungc fangx. Mbuo juangc jienv hoqc taux 10 nyungc, dongh Ging-Sou dorh jiu-baang mienh fai sienx Yesu nyei mienh daaih beiv taux, weic bun mbuo gauh bieqc hnyouv taux gorngv jiu-baang joux waac naaic haaix nyungc, jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc, jiu-baang nyei eix leiz naaic haaix nor, liuz mbuo gauh haih zoux ei jiu-baang nyei gong, fai gorngv sienx Yesu mienh gauh haih buatc fangx nqaengc liuz hiuv duqv mbuo nyei mouz deic. Weic naaiv oc, zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx haaix nyungc. Mienh dorh mbuo gorngv liuz deix waac, mbuo gan jienv mienh gorngv liuz deix waac oc, mbuo mv hiuv duqv mouz deic, mbuo mv buatc fangx naaic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo yaac mv hiuv duqv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo buatc mv deix 10 nyungc fangx nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang naaic, ninh oix mbuo zoux haaix nyungc. Da'yietv jiex nyungc oc, jiu-baang se sienx Yesu mienh. Dongh Ging-Sou oc, Ging-Sou dorh jiu-baang daaih beiv taux naaic, da'yietv jiex nyungc naaic, jiu-baang se hmuangv doic. Jiu-baang beiv taux hmuangv doic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh zoux mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz fai fu'jueiv. Mbuo daux gaux mbuo zungv hnangv nor gorngv, mbuo daux mbuo gorngv tin-dorngh Diex. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih heuc ninh zoux Aa Die. Mbuo buatc taux Yaagorpc Sou da'yietv zaang 18 yiemc, E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 18 yiemc. Zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, fai gorngv zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv nyei mienh, mbuo oix zuqc zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Oix zuqc caux tin-dorngh Diex maaih jiu tong. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx hmuangv doic. Maaih eix leiz naaic hnangv nor oc. Se gorngv jiu-baang se beiv taux hmuangv doic, Tin-Hungh zoux mbuo tin-dorngh Diex. Mbuo benx ninh naamh nyouz. Hnangv nor sienx Yesu nyei mienh mbuo gapv zunv daaih nor, mbuo benx jiu-baang nyei hmuangv doic weic Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo, bun mbuo benx hmuangv doic. Maaih eix leiz gorngv, mv gunv yie loc gorngv yiem mbuo jiu-baang, mv gunv gorngv mbuo caux yie maaih nziaamv-fei cien fai naaic mv cien, naaic mv jienv. Maaih deix nziaamv-fei cien oc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu nyei nziaamv gauh cien jiex, gauh cien jiex mbuo baamh mienh nyei nziaamv-fei. Maaih deix mbuo baamh mienh nyei nziaamv-fei ninh mbuo corc mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zungv corc sienx fih hnangv, mv ei Ging-Sou. Maaih deix mbuo nyei nziaamv-fei naaic hnangv nor nyei oc. Maaih mienh gorngv nziaamv gauh nungh deix wuom nor hnangv nor nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, maaiz mbuo, fioux mbuo oc. Mbuo benx gorx-youz yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo gauh cien jiex. Jiu-baang se hmuangv doic weic bun mbuo sienx Yesu mienh oc, bun mbuo haih zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex, bun mbuo mv daan hnangv, bun mbuo haih maaih jiu tong caux mbuo tin-dorngh Diex, bun mbuo haih maaih jiu tong caux mbuo nyei jiu-baang nyei hmuangv doic. Da'nyeic nyungc oc, jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. E^fe^so Sou da'hmz zaang 23 gorngv, jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 24 yiemc gorngv jienv mbuox mbuo, jiu-baang se hnangv sin nor oc. Mbuo buatc taux liuz Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Maaih eix leiz gorngv jiu-baang naaic hnangv sin nor, liuz oix zuqc muangx m'nqorngv. Jiu-baang mienh oix zuqc muangx Yesu Giduc. Jiu-baang mienh oix zuqc dongh diuc hnyouv hnangv sin nor dongh diuc hnyouv oc. Sin naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, sin nyei jaa-sic nyungc-nyungc naaic, gu'nyuoz ga'nyiec naaic, zoux oix zuqc dongh diuc hnyouv nzengc. Mbuo jiu-baang naaic, jiu-baang mienh naaic, beiv taux Giduc nyei sin naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Mbuo haih dongh diuc hnyouv naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Sin nyei nyungc-nyungc ei ninh mbuo nyei zeix daaih nyei mouz deic zoux. Sin nyungc-nyungc maaih nyungc nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, nyungc-nyungc qiemx zuqc doic nzengc. Buoz yaac qiemx zuqc zaux, zaux qiemx zuqc buoz. Jiu-baang mienh mbuo yaac qiemx zuqc doic. Sin oix zuqc mbuoqc m'nqorngv, jiu-baang mienh oix zuqc mbuoqc Yesu Giduc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo gorngv taux jiu-baang se sienx Yesu mienh, jiu-baang se hmuangv doic, Tin-Hungh zoux mbuo Zaangc Diex. Gorngv taux jiu tong nyei jauv, jiu-baang nyei mienh oc se zoux Giduc nyei sin. Gorngv taux mbuo zuqc mbuoqc m'nqorngv. Da'faam nyungc oc, jiu-baang mienh se siang-mbuangz. Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang se hnangv siang-mbuangz zuov jienv Ziouv. Siang-mbuangz dongh benx Ziouv nyei mienh, siang-mbuangz dongh zoux cing-nzengc nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'juov yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang da'nyeic yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc. Mbuo jangx duqv 10 dauh m'sieqv dorn nyei saah? Maaih 10 dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv yiem Matv^tai Sou 25 zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc oc. Zuov jienv ih zanc norm ziangh hoc naaiv oc, Yesu oc, naaiv beiv taux fangx naaic gorngv taux jiu tong hnangv nor, Yesu zoux siang-laangh, mbuo sienx ninh mienh benx siang-mbuangz. Naaiv fangx naaic hnangv nor oc. Hnangv deix 10 dauh m'sieqv dorn oc, waac-beiv nor, ninh mbuo zuov jienv siang-mbuangz. Ih zanc Yesu mingh tin-dorngh mi'aqv. Ninh mv lauh aengx nzuonx daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc. Zuov jienv siang-laangh nyei ziangh hoc, zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc maaih dang yaac oix zuqc maaih jienv youh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, maaih jienv dang maaih jienv youh naaic hnangv nor. Maaih mienh camv ninh gorngv ninh mbuo maaih dang nyei mv baac mv maaih youh. Ih jaax ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, maaih mienh camv nyei ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maaih dang nyei, ninh mbuo zuov deix nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih youh. Maaih dang maaih jienv youh nyei eix leiz naaic oc, maaih Singx Lingh gunv jienv, maaih Singx Lingh zoux njiec dingc hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 yiemc nor ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Yesu zoux Mbuo buatc Yesu zoux siang-laangh oc, liuz jiu-baang naaic mbuo zoux siang-mbuangz nyei fangx naaic biux mengh oc, yietc liuz maaih jiu tong, biux mengh taux cing-nzengc. Hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 15 yiemc gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh cing-nzengc, yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Ih jaax maaih ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangh gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei jiu-baang fai gorngv siang-mbuangz nyei mienh. Zoux Yesu nyei siang-mbuangz nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ei Ging-Sou nor, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zuov? Mv zeiz gorngv hnangv nor ziangh, hnangv nor zuov hnangv. Ninh mbuo hnangv nor zuov, mv deix biaa laanh mienh ninh mbuo zuov jienv Yesu. Ninh mbuo gorngv, mbuo mienh waac gorngv maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx. Oc, mv maaih youh. Youh naaic Singx Lingh oc. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih deix mienh ninh mbuo nzuih gorngv nyei oc. Yie mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mv maaih Singx Lingh njiec dingc hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nor, meih mbuo haiz zien leiz wuov zanc, mbuo haiz kuv fienx liuz, mbuo sienx kuv fienx liuz, mbuo sienx Yesu Giduc liuz, Tin-Hungh laengz jienv bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, baac yie naaiv yiem Janx-Gikc waac naaiv, loz-hnoi waac naaiv, hnangv mbuo mingh gorngv ziangh sieqv nor, zinh ndaangc mbuo mingh gorngv ziangh sieqv naaic hnangv nor, mbuo dorh jienv mbuo nyei jiem mingh taux bun jienv dauh sieqv, ninh dangh jienv i norm jiem nor gorngv, Ov, naaic ninh mienh gorngv ziangh ninh mi'aqv. Hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc sieqv dorn dangh jienv mbu'ndoqc nzaeng gorngv, Ov, ninh bun jienv mbu'ndoqc nzaeng yie, mienh gorngv ziangh yie mi'aqv, maaih njiec dingc mi'aqv. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv naaic nor njiec dingc mingh gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Weic naaic nor, sienx Yesu mienh nor, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv meih hnyouv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic. Da'feix nyungc oc, jiu-baang mienh se Yesu gunv nyei guoqv. Naaiv lingh wuonh nyei guoqv oc, mv zeiz baamh gen nyei guoqv. Yesu gorngv, Yie gunv nyei guoqv maiv guei naaiv baamh gen. Se gorngv yie nyei guoqv guei naaiv baamh gen, yie nyei mienh zungv oix mborqv jaax, maiv bun zuqc jiu bun Yiutai Mienh. Mv baac yie gunv nyei guoqv maiv zeiz yiem naaiv. Yo^han Sou 18 zaang 36 yiemc. Weic naaiv mbuo jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ging-Sou ninh gorngv, dorh daaih beiv taux sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh naaic benx Yesu nyei baeqc fingx, tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo mv zeiz naaiv baamh gen nyei baeqc fingx. Maaih deix mienh duqv benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx, ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Naaic horpc zuqc a'hneiv nyei lorqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei baeqc fingx yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh. Mbuo duqv benx tin-dorngh baeqc fingx naaic gauh longx jiex Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Yesu Giduc. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 20 yiemc. Jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo beiv taux gorngv mbuo naaic benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo Yesu gunv nyei guoqv nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh yiem hnangv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv norm baamh gen. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc yiem puix Tin-Hungh, oix zuqc ziangh puix Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv zeiz zoux sic ei naaiv baamh gen nyei mienh, guei baamh gen nyei mienh, mv baac mbuo zuqc zoux sic hnangv mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv naaic hnangv nor nyei sienx Yesu mienh naaic oc. Da'hmz nyungc, jiu-baang se Ziouv nyei ba'gi yungh. Jiu-baang se Ziouv ba'gi yungh oc. Beiv taux naaic, mbuo sienx Yesu mienh beiv taux ba'gi yungh. Yo^han Sou 10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yesu nyei ba'gi yungh muangx ninh nyei qiex yaac gan ninh yaac bangc ninh. Jiu-baang mienh muangx Yesu nyei qiex, muangx Yesu nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Yesu gorngv oc, Meih mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei nyei lingc zoux. Yo^han Sou 10 zaang 4 yiemc. Maaih Yesu goux nyei ba'gi yungh duqv ninh goux ziouc mv caa haaix nyungc. Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv, Yesu zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv, mbuo mv caa haaix nyungc. Maiv bun Yesu goux nyei ba'gi yungh haih zuqc hieh juv ngaatc oc. Mbuo doqc taux Singx Nzung Sou mbuo buatc taux nyei. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh naaic, mbuo zuqc muangx mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv. Mbuo zuqc gan mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv, Yesu Giduc. Mbuo zuqc bun mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv dorh mbuo mingh miev nyiemz nyei dorngx, wuom sienc nyei dorngx. Jienv gorngv bun mbuo, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'luoqc nyungc oc, jiu-baang mienh se Ziouv nyei biauv fai singx dinc. Beiv taux naaiv oc hnangv nor. Jiu-baang mienh aeqv, beiv taux Ziouv nyei biauv fai singx dinc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 16 yiemc, Baulo gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Maaih leiz gorngv horpc zuqc hiuv nyei. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc yaac yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Hnangv nor mbuo daaih naaiv dorngx naaiv mv zeiz singx dinc. Singx dinc oc, yiem hnyouv gu'nyuoz oc, ndo jiex yiem mbuo naaiv oc, mbuo hnamv nyei, mbuo ginv nyei, mbuo zoux nyei. Hnyouv naaic mv zeiz naaiv mbokv mbokv oc, yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz ndo jiex dongh mbuo ginv nyei. Janx gorngv dongh hnyouv joux waac naaic dongh mbuo haih ginv, mbuo haih hnamv, mbuo haih mun, mbuo haih nzauh. Naaic dongh naaic dongh norm dorngx gorn oc, dongh naaic hnangv nor. Jiu-baang se Ziouv nyei biauv fai singx dinc? Mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Yiem Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Mbuo buatc taux Yesu zoux biauv nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv oc, yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang 20 yiemc, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv nyei gorn-ndoqv oc, gauh longx jienv, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh nyei daux jienv oc, bangc ninh daux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv naaiv gorngv oc, maaih deix mbuo haiz taux sienx Tin-Hungh mienh lauh mv baac ninh gorngv ninh daaih taux naaiv Tin-Hungh singx dinc nor, mv zeiz oc. Naaiv naaic dorngx, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh njoux nyei mienh. Jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei mienh daaih gapv zunv yiem naaiv dorngx hnangv. Dorngx naaic mv haih benx dinc oc. Kungx Tin-Hungh zeix daaih nyei oc, mbuo baamh mienh oc, mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh zoux jienv gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, ninh gorngv, Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi Sou, yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux gong. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo hnyouv yaac zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih wuov hnoi ziouc zoux ziangx nzengc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux jienv gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor, orn duqv mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, horpc zuqc orn duqv mbuo hnyouv. Maiv gunv nor, ninh zoux gong taux zanc naaiv maaih eix leiz naaic, Janx nyei waac naaic, mbuo mouz laanh mienh naaic, mbuo naaic work in progress, Janx nyei waac gorngv oc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic caux ganh laanh mienh naaic mv fih ndongc. Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, gorngv taux mbuo jiu-baang beiv taux Tin-Hungh nyei biauv fai singx dinc naaic, njaaux taux orn taux mbuo, mbuo mv dungx mangc ga'nyiec nyei mienh, mv dungx mangc mbuo ganh nyei jiu-baang mienh. Liuz bun mbuo gorngv, buatc Tin-Hungh zoux gong hnangv ninh nor, horpc zoux nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem ninh mv baac mv zoux. Mv baac mbuo mv dungx nzauh taux naaic, mbuo zuqc nzauh taux oc, mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax Tin-Hungh zoux gong hnangv haaix nor. Naaiv naaic mbuo mouz laanh mienh oc, qiemx nyei naaic mv fih hnangv. Mbuo yaac mv fih ndongc. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc naaic mv fih ndongc, mv fih hnangv oc. Zuiz-mienh oc, mbuo mangc mienh, mbuo oix Tin-Hungh yienc mienh, oix Tin-Hungh tiuv mienh, oix Tin-Hungh zorc mienh, oix Tin-Hungh mv dungx, you know, bun Tin-Hungh heuc tov Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov yiem mienh oc. Mv haih hnangv nor. Yie ganh nyei hmuangv doic, yie ganh mv haih hnangv nor oc. Yie mv haih gorngv yie oix Tin-Hungh zoux naaiv, zoux nyei dorn hnangv nor, zoux naaiv zoux nyei sieqv nyei auv hnangv nor, sortv Tin-Hungh yienc nyei auv hnangv nor yienc liuz nor daaih yie hnangv nor gauh horpc mv baac lorqc. Sortv Tin-Hungh yienc ninh nyei nqox hnangv nor daaih yie mbuo gauh maaih horpc fim dongh eix mv baac lorqc. Naaic mv zeiz oc. Mbuo yietc nyungc jienv naaic corc Tin-Hungh oc, gorngv mbuox mbuo gorngv jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei biauv fai singx dinc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh bun Tin-Hungh zorc mbuo. Mbuo mouz laanh bun Tin-Hungh nyei buoz, buoz-dauh, mbuo mienh waac gorngv bun Tin-Hungh nyei buoz-dauh gomv biauv, zoux gomv biauv zaangc nyei Tin-Hungh, gomv mbuo nyei biauv. Weic zuqc jiu-baang se Tin-Hungh nyei biauv fai singx dinc oc. Hnangv beiv taux biauv nor nyei, bun Tin-Hungh zorc, bun Tin-Hungh zoux haaix nyungc, mv dungx nzauh taux. Se gorngv oc, deix baav naaic mbuo gorngv maaih mienh maaih sic nor, gorngv se gorngv dauh mienh hnangv nor yienc naaiv daaih, yie mbuo mv maaih sic lorqc. Mv zeiz lorqc. Ninh hnangv nor yienc liuz meih aengx lorz diuh nyungc sic daaih gorngv aqv. Mv baac se gorngv meih yienc liuz nor, sic mv yienc mv baac meih buatc sic ganh nyungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc jangx jienv naaic hnangv nor. Corc mbuo mangc taux mienh, mangc taux ga'nyiec, mangc taux mbuo ganh jiu-baang mienh gorngv, aav, feix duqv Tin-Hungh hnangv nor zoux, mv zeiz oc. Mbuo gunv bun Tin-Hungh zoux hnangv nor yiem mbuo ganh nyei maengc. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Da'cietv nyungc oc, jiu-baang mienh se a'ngunc huingx. Matv^taai Sou 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc, ndaauv gorngv yie mv doqc aqv. Mv baac mbuo haih nzuonx mingh doqc, mbuo hiuv duqv nyei oc. A'ngunc huingx, beiv taux gorngv jiu-baang mienh se a'ngunc huingx. Jiu-baang mienh oix zuqc jienh oc, zoux gong weic Ziouv. Naaiv ninh gorngv taux mbuo doqc taux waac-beiv nor, mbuo buatc maaih deix mienh mingh nziouv, maaih deix mingh aanx, maaih deix mingh nziouv deix lueic mv zoux, sortv jienv ndau nziaauc, maaih deix mingh aanx nyei, hiuv duqv taux wuov nziouv mv baac ninh mbuo huaang huaang zaang zaang zoux. Daaih zoux baac mbuo buatc taux ninh mbuo bun zingh, bun zingh nyaanh fai gorngv bun gong-zinh ei jienv ba'ziouv bun oc. Jiu-baang mienh naaiv ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo jiu-baang mienh se a'ngunc huingx beiv taux naaic naaic, Tin-Hungh nyei a'ngunc huingx naaic, jiu-baang mienh oix zuqc jienh zoux Ziouv nyei gong weic Ziouv. Jiu-baang mienh zoux nyei weic Ziouv mv zeiz gorngv mv maaih yietc nyungc mbuo zoux nyei haih ndortv. Sortv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc, mv maaih nyungc mbuo zoux ndortv oc. Yesu ganh gorngv jienv yietc zaanv wuom bun mienh yiem Yesu nyei mbuox mbuo zungv ndortv. Hnangv naaic mv maaih yietc nyungc mbuo zoux nyei weic mienh aeqv, mbuo ndortv. Deix baav mbuo zoux nyei mienh mv buatc, mienh mv hiuv duqv, mv baac mbuo mv zeiz zoux weic mienh, mbuo zoux weic Ziouv, weic zuqc hnangv mv deix mienh zoux gong yiem huingx nor. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc lorz mingh taux huingx. Yie mbuo lungh ndorm zanc nziouv taux naaiv daaih zoux, yie mbuo manc-manc zoux jienv mingh duqv mi'aqv. Maaih deix gorngv, Yie mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih hnangv, yie mbuo maengc zungv gox nzengc aqv. Yie mbuo mv maaih ziangh hoc zoux weic Tin-Hungh benx aqv. Ih zanc yie mbuo maaih nzengc ziangh hoc yie mbuo zoux gengh jienh jienv zoux weic Tin-Hungh, huaang jienv zoux weic Tin-Hungh. Maaih mienh hnangv nor buatc nyei, maaih mienh gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, duqv ziex ziepc hnyangx, manc-manc yiem manc-manc duqv mi'aqv oc. Zoux gong, zoux ndeic, zoux huingx nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gong-torngx, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gong naaic lungh qiex jauv, ninh mbuo hiuv duqv gong beqv nyei jauv oc. Meih siou mv hingh zuqc haih waaic nzengc nyei. Jiu-baang mienh mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Oix zuqc hiuv duqv taux, gorngv taux gorngv jiu-baang beiv taux a'ngunc huingx, beiv taux huingx nyei jauv naaic gengh zuqc beqv deix. Mbuo mingh mv taux mbuox mienh, mv duqv qangx mbuox mienh, deix baav mienh haih nzuonx seix mingh, mv duqv haiz kuv fienx. Yaac maaih hnangv nor. Weic naaiv jiu-baang nyei gong naaic mbuo buatc hnangv nor. Da'betv nyungc jiu-baang se baeng. Jiu-baang se beiv taux baeng oc, zoux baeng nyei mienh. Weic zanc-zanc mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zanc-zanc caux mienv caux waaic nyei mborqv jaax. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou 6 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc, Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, weic zuqc ninh gorngv, weic meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guqv guaix nyei za'eix. Weic zuqc meih mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Maaih eix leiz gorngv, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen oc, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, gorn dongh yiem sic jauv naaic mienv oc. So nyungc-nyungc caux mbuo doix-dekc nyei jauv naaic, hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zungv corc gauh zuqc mienh ging-borqc. Mv dungx gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor daaih mv zuqc mienv, mv zuqc mienh ging-borqc, mv zeiz lorqc, daaux nzuonx gauh zuqc. Baulo mbuox mbuo ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv naanc hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 2 zaang 3 yiemc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx baeng, oix zuqc zoux kuv baeng nyei mienh, oix zuqc mbungh jienv, zanc-zanc ging jienv hnyouv weic zuqc mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh naaic hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz ziex nyungc guv guaix ga'naaiv za'eix daaih hoic mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei maengc hnangv baeng naaic, mv maaih mbuo buatc nyei oc. Baeng jaang nqaatv daaih jiex jauv jaang nqaatv ninh hnangv gorngv, haaix dauh baeng oc, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo baeng camv haic. Haaix dauh jiex jauv oc, jaang nqaatv daaih mbaapv jienv ndau hnangv juv nor hopv nor, mv dungx bun ninh mbuo mingh zoux baeng mborqv jaax. Mv baac haaix dauh nongc ninh mbuo muoc ndamv wuom nor, dongh nongc deix aqv. Nqi^ndienh mbuo jangx duqv saah? Zoux baeng mienh oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv, ging jienv hnyouv. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, o, mbuo ih hnoi daux gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo daux gaux liuz hnangv. Weic zuqc maaih mienh sienx Yesu mienh hnangv nor, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh yietc dangh. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, ninh mbuo dorh norm ziangh hoc mingh lorz dangh Tin-Hungh fai nduov dangh Tin-Hungh tengx dangh ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang mienh naaic se sienx Yesu mienh hnangv baeng nor, zanc-zanc zuqc ging jienv mbungh jienv. Weic zuqc mbuo win-wangv haaix zanc daaih mbuo mv hiuv duqv oc. Weic zuqc mbuo mangc mv buatc nyei win-wangv nyei, gunv ndaamv-lungh nyei win-wangv naaic mbuo mangc mv buatc. Da'juov nyungc oc, jiu-baang mienh se nzauv. Matv^tai Sou 5 zaang 13 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh gen mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Jiu-baang mienh oix zuqc laapc, mbuo mienh waac gorngv oix zuqc laapc jienv lungh ndiev hnangv nzauv laapc orv bun orv mv huv nor. Hnangv Singx Nzung Sou 14 zaang 3 yiemc gorngv, lungh ndiev huv jienv mingh, orqv jienv mingh. Mbuo zoux Yesu nyei mienh, mbuo zoux nzauv nyei mienh, mbuo zuqc laapc jienv bun orv mv huv. Nzauv nyei mouz deix i nyungc oc. Nzauv nyei mouz deix i nyungc laapc jienv bun ga'naaiv mv huv. Liuz da'nyeic nyungc an jienv bun lai maaih mueiz hnangv nor nyei. Lungh ndiev nyei, mbuo buatc lungh ndiev waaic jienv mingh, orqv jienv mingh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc laapc jienv, mbuo zuqc zoux cing-nzengc laapc jienv. Jiu-baang oix zuqc bun, mv daan hnangv mbuo jiu-baang mienh oc, lungh ndiev naaic maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx ninh mbuo buangh zuqc sic. Mbuo jiu-baang mienh oc, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bun ninh mbuo maengc maaih mueix hnangv lai nyanc lai nor oc. Bun ninh mbuo maengc maaih mueix. Yiem orqv nyei baamh gen, jiu-baang mienh oix zuqc zoux longx. Yiem maiv lamh hnamv nyei dorngx nyei baamh gen, jiu-baang mienh oix zuqc biux mengh maaih lamh hnamv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, weic naaic baamh mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo sic, mangc taux ninh mbuo buangh nyei caux mbuo buangh fih hnangv nyei, buatc ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx, mv baac ninh mbuo mangc taux mbuo, buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zoux nzauv naaic hnangv nor. Nzauv naaic mv daan gorngv laapc mv bun mv huv, maaih leiz gorngv mienh zoux waaic mbuo mv duqv zorc jienv ninh mbuo zoux waaic hnangv, mv baac mbuo zuqc zoux kuv sic daaih bun ninh mbuo zoux waaic mienh buatc gorngv zoux kuv sic hnangv haaix nor. Nqa'haav laai oc, jiu-baang mienh se beiv taux don dang nyei jaax oc. Zorqv mbuo fai gorngv jiu-baang mienh se beiv taux njang. Yiem Laauc Yaangh Sou da'1 zaang 20 yiemc gorngv, siec norm don dang nyei jaax wuov deix siec norm jiu-baang. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh porv mengh gorngv, m'deix siec norm don dang dongh jaax naaic beiv taux siec norm jiu-baang oc. Jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic beiv taux don dang nyei dangh jaax fai gorngv beiv taux njang. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Dangh baaih don dang jaax. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc ziux hmuangx. Lungh ndiev orqv jienv mingh, waaic jienv mingh. Mbuo buatc lungh muonz zanc maiv maengh maiv hmuangx nyei, maaih nduqc norm hleix, maaih nduqc norm hlaax, fai yiem gu'nguaaic lungh oc, go gormx mv fungc aqv, mv baac buatc njang nyei. Lungh jaa hmuangx, lungh muonz zanc jaa hmuangx, buatc hleix buatc hlaax jaa njang. Lungh ndiev oc, jaa orqv jienv mingh, jaa waaic jienv mingh, mbuo jiu-baang mienh mbuo horpc zuqc jaa ziux njang, bun ninh mbuo buatc taux njang nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo duqv buatc taux 10 nyungc, 10 nyungc fangx beiv taux jiu-baang mienh, biux mengh jiu-baang mienh nyei. Mbuo buatc taux jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc, mbuo hiuv duqv naaic mi'aqv. Yiem naaiv mingh mbuo mv guanh mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo mingh naaiv norm jiu-baang oc, jiu-baang naaic mienh zeiz lorqc, norm jiu guanh mienh gapv zunv naaiv dorngx. Mv guanh mienh mv haih gorngv naaiv naaiv singx dinc, ninh mv gorngv naaic aqv. Mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc. Mbuo buatc duqv mengh nyei oc, mv deix 10 nyungc fangx beiv taux jiu-baang mienh, biux mengh jiu-baang mv zeiz dorngx, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc mv deix fangx njaaux taux mbuo jiu-baang nyei juoqc setv caux fiem-fingx, jiu-baang fai sienx Yesu mienh nyei gong caux mouz deic, jiu-baang nyei jiu tong, jiu-baang se Giduc nyei sin. Yesu zoux ninh mbuo nyei bieiv, zoux ninh mbuo m'nqorngv. Mbuo yaac mv haih gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei bieiv, haaix dauh zoux mbuo bou, maaih nyei lorqc. Tin-Hungh nyei bou, Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Naaic hnangv nor maaih nyei. Mv baac nduqc dauh, mbuo buatc taux Yesu Giduc zoux mbuo nyei bieiv. Yesu Giduc zoux m'nqorngv, zoux sin nyei m'nqorngv, zoux jiu-baang nyei bieiv. Yietc nyungc oc, maaih yietc nyungc zoux nyei gong. Maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx, maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou baaux nzung, maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou daux gaux, maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou mingh mbuox mienh taux kuv fienx, maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou mingh mangc mienh, maaih deix zoux Tin-Hungh nyei bou mienh daix dungz, haih tengx ninh mbuo hngaqv dungz. Naaiv yietc zungv benx mbuo maaih buonc dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong oc. Zoux mv dungx mangc gorngv yie tengx mienh hngaqv orv naaic, yie tengx mienh buic gong zoc, yie zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux gong weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor. Yiem mbuo maengc hnangv nor nyei, yie gunv dungz jaangv, fai yie gorngv yie fioux dungz jaangv naaic, mv zeiz gorngv meih dungz jaangv naaic mv haaix dauh zoux, yie zorqv wuom mingh gunv nzaaux oc. Mv zeiz, yie zoux Tin-Hungh bou, zoux Tin-Hungh gong, zoux naaiv. Mbuo zuqc mangc taux naaiv hnangv nyei, mv maaih haaix nyungc gong gauh aiv jiex. Yesu doz benx dauh baamh mienh, nyiemc ninh ganh zoux faix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mv maaih nyungc dongh mbuo nyei Ziouv haih zoux. Yesu Giduc tengx ninh nyei gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic zaux gengh la'hopv gorx. Nor se gorngv Yesu haih hnangv nor zoux naaic, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mv maaih nyungc gong gorngv naaic benx aiv mbuo, mbuo haih zoux. Naaiv jienv gorngv sienx Yesu mienh oc, sienx Yesu mienh se jiu-baang. Mbuo buatc taux E^fe^so Sou ninh gorngv Giduc zoux sin nyei m'nqorngv, mbuo zoux jiu-baang. Mv daan gorngv Giduc zoux sin m'nqorngv, Giduc zoux jiu-baang nyei bieiv, mbuo laanh laanh zoux sin nyei yietc nyungc. Jiu-baang naaic mbuo buatc taux beiv taux hnangv nor, Jiu-baang se hmuangv doic beiv taux orqc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex. Jiu-baang beiv taux sin, jiu-baang se beiv taux siang-mbuangz, beiv taux guoqv, beiv taux ba'gi yungh, beiv taux biauv, beiv taux huingx, beiv taux baeng, beiv taux nzauv, beiv taux dang, yietc zungv bun mbuo mangc taux fangx orqc, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh duqv gapv zunv yiem naaiv buonv-deic dorngx. Mbuo nyei jiu-baang orqc, mv guanh mv deix jiu-baang mienh, mv deix Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei jiu-baang, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc baaux Ziouv nyei waac nyei nzung. Mbuo nyei nzung oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo daux gaux oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo doqc nyei Ging-Sou, mbuo porv nyei oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo douc nyei yaac Ging-Sou, mbuo mbuox mienh yaac Ging-Sou. Mbuo mv zeiz dorh diuh nyungc daaih mingh mbuox mienh orqc. Mbuo mingh zunh kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux Yesu Giduc. Mv zeiz gorngv taux mbuo jiu-baang, mv zeiz gorngv taux mbuo ganh nyei maengc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv orqc. Sienx Yesu nyei mienh se benx domh zuangx jiu-baang. Sienx Yesu mienh yaac benx buonv-deic jiu-baang. Mouz laanh yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo benx Yesu nyei mienh. Orqc, naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc nyei, Tin-Hungh nyei jiu-baang se Yesu nyei sin. Yiem Gong-Zoh sou orqc, Tin-Hungh nyei jiu-baang se Yesu nyei sin, sienx Yesu nyei mienh. Yiem Gong-Zoh sou orqc, ninh gorngv jienv mbuox mbuo, ninh gorngv ninh mbuo hnangv naaiv zoux, Baulo mbuox ninh mbuo orqc, Baulo mbuox mv deix mienh, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc goux, oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei jiu-baang. Oix dorh Yesu maaiz nzuonx daaih nyei jiu-baang. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc gorngv mv deix waac naaiv nyungc-nyungc gorngv taux jiu-baang naaic mienh. Goux longx Singx Lingh bun mbuo goux nyei. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Oix zuqc, weic zuqc Yesu oc, maaiz mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo baamh mienh mv maaih haaix laanh mienh haih gorngv naaic haaix laanh mienh nyei jiu-baang. Naaic mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh oc. Naaic mbuo gorngv nyei mienh dorngc mv baac dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux nyei baamh mienh zipv zingh nyeic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jangx duqv nyei. Singx Lingh zoux nyei gong oc, mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu oc, zunc mienv cuotv liuz, waaic wuov deix gorngv naaic, mienv zoux, bun mienv zipv Tin-Hungh zoux nyei qaqv. Tin-Hungh nyei jiu-baang, yiem mbuo norm dorngx nyei mienh oc, mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv, yaac mv horpc zuqc haaix dauh gorngv oc. Gorngv taux norm dorngx naaic haaix dauh nyei jiu-baang naaic mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ndongc naaiv mengh oc. Tin-Hungh nyei jiu-baang bun haaix dauh goux? Bun maaih goux nyei mienh dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo. Bun maaih wuov borng-buoz mienh tengx jienv goux mbuo. M'deix zeiz nyei, hnangv nor gorngv naaic zuqc nyei. Mv baac naaic mv zeiz haaix laanh mienh nyei jiu-baang, mbuo mv haih gorngv taux haaix dauh mienh nyei jiu-baang nyei naaiv naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, weic zuqc mv goux longx nor, maaih hieh juv, maaih sienx jaav, maaih njaaux jaav nyei, maaih haaix zingh daaih hoic jiu-baang. Oix zuqc goux longx nyei mienh, weic zuqc haaix nyungc oc, goux longx oc, goux longx Ziouv nyei waac, njaaux Ziouv nyei waac, donv Ziouv waac, kuinx Ziouv waac, dorh Ziouv waac daaih hemx njaaux hnangv nor. Naaiv longx nyei jiu-baang, wangc siangx jiu-baang naaic, ndongc muangx m'nqorngv nyei jiu-baang. Mbuo hiuv duqv nyei oc, dorh beiv taux sin naaic, longx nyei m'nqorngv, mbuo nyei sin naaic muangx nzengc. Mv baac mv longx nyei m'nqorngv nor, mbuo nyei sin mv muangx mi'aqv. Jiu-baang yaac hnangv nor, mv wangc siangx jiu-baang naaic mv muangx Yesu nyei waac. Yesu nyei waac ndongc naaiv mengh, mv baac ninh mbuo zoux doix-dekc Yesu nyei waac. Naaic mv benx wangc siangx. Naaiv jienv nyei zorqv mbuo mangc Da'yietv Tidatc Sou 6 zaang 9 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 3 zaang mingh mbuo buatc nyei oc. Wangc siangx jiu-baang naaic maaih goux nyei mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo. Mouz laanh jiu-baang mienh oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx ganh. Ganh mv wangc siangx naaic, ganh mv wangc siangx fai oc, nor mbuo mv haih gorngv zorpc jienv jiu-baang mienh haih benx wangc siangx jiu-baang. Weic naaiv yie gorngv mbuo oc, jiu-baang mienh benx domh zuangx, benx buonv-deic, benx gorqv-zeic. So gorqv-zeic mv wangc siangx nor, mbuo nyei buonv-deic mv haih wangc siangx, domh zuangx gauh fai mv haih wangc siangx aqv. Dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mienh oix zuqc goux longx weic zuqc Singx Lingh bun ninh mbuo goux. Naaiv hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv mienh bun yie goux fai Janx paaiv daaih goux fai mbuo mienh paaiv daaih goux. Yie hnamv naaic Tin-Hungh bun yie daaih. Maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh, zoux haaix nyungc yie njaaux Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux, bun mv pien mv pienx Tin-Hungh waac, mv zeiz gorngv daaih mienh oix muangx nyei. Weic zuqc maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Yaakopv gorngv njaaux Tin-Hungh nyei waac mienh oix zuqc dingc gauh hniev jiex. Yie nzauh taux mienh mv a'hneiv yie, nzauh taux mienh nzorng yie, nzauh taux mienh haih hoic yie fai nzauh taux mienh mv oix muangx fai, yie nzauh taux naaic fai yie nzauh taux Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Baamh mienh naaic ninh mbuo haih hemx yie, haih gorngv doqc yie, haih mangc mv faaux mueic yie, haih pienx, haih gorngv ziex nyungc jaav nyei jauv taux yie oc. Mv baac mv maaih laanh baamh mienh haih bun yie ndortv deic nyuoqc, bun meih lingh wuonh zuqc mietc. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh haih hnangv nor hnangv. Hnangv nor mbuo gengh zuqc gamh nziex Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo mv duqv ba'laqc gamh nziex haic mienh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Corc mbuo gamh nziex mienh nor, mbuo zuqc koux hopv jienv. Naaiv Ging-Sou gorngv mienh gamh nziex mienh zuqc koux kuangx, zuqc koux hopv, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh duqv bungx nqoi. Mbuo mangc taux oc, naaiv jienv nyei mbuo mouz laanh mienh, mbuo hnangv yie gorngv nor, duqv Singx Lingh bun dorh jiu-baang mienh, mbuo gengh zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei jiu-baang. Naaiv jangx jienv haaix dauh bun mbuo goux oc? Naaiv mv zeiz mienh, Singx Lingh bun. Nor hoc naaiv zorqv mv zeiz Tin-Hungh bun yie goux nor, yie liemh zeih nduqc dangh hnangv nyei hnyouv mv mbokc nor, yie daaih daic mi'aqv oc. Liemh zeih maaih diuh jaan oc, yie nyei nqorngv mv zoux gong nor, yie mv haih gorngv waac mi'aqv. Liemh zeih nyei jaang maaih haaix nyungc fai nor, yie mv haih gorngv waac. Mv deix zungv naaiv Tin-Hungh bun daaih nyei. Zorqv Tin-Hungh mv bun nor, yie mv haih oc. Mv gunv yie ndongc haaix oix, zuqc yie zieqv duqv naaic nyei hnangv nor. Zuqc haaix dauh bun mbuo goux jiu-baang? Singx Lingh bun. Naaiv mv zeiz baamh mienh haaix dauh nyei jiu-baang. Baamh mienh maiv haih gorngv naaiv se ninh mbuo nyei jiu-baang. Naaiv yie oix bun mbuo mengh nyei oc. Mbuo nyei jiu-baang nor, yiem mv guanh mienh nor, mbuo mingh taux ndau mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei. Mbuo gorngv yie mbuo mingh taux haaix norm norm dorngx, haaix norm norm dorngx, haaix norm dorngx zeiz nyei. Mbuo zuqc faix fim mv duqv gorngv naaic haaix dauh nyei jiu-baang, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic mv zeiz mienh nyei jiu-baang. Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, jiu-baang se mienh nyei fai Tin-Hungh nyei? Se gorngv norm jiu-baang naaic mienh nyei jiu-baang nor, ninh mv haih njoux meih. Tin-Hungh nyei jiu-baang nor, ninh haih njoux meih. Naaiv jienv nyei oc. Yesu mbuox jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang setv mueiz waac hnangv nor. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 taux 43 gorngv, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov. Sienx Yesu mienh oc, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, ninh mbuo maaih jiu tong. Maaih jiu tong caux camv faaux oc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv jangv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, baamh mienh baamh gen naaic hnyouv hepc, hnyouv njapv. Mv baac sienx Yesu mienh hnyouv jangv. Naaic ganh nyungc nyei, mbuo buatc taux zoux dang nyei mienh hnangv nor. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Ninh mv daaih gorngv lauh lauh gapv nzunc oc. Ninh mv zeiz zoux hnangv loz-hnoi mienh zaangc zienh nor, maaih deix sic mingh zoux norm yiem biauv. Ih zanc ninh heuc, mbuo mienh waac heuc biauv zong leiz nor fai haaix nyungc mv hiuv oc. Ninh heuc biauv zong leiz nor fai maaih nyungc naaiv ninh heuc, maaih heuc biauv zong leiz fai nyungc ga'naaiv ninh mbuo. Naaiv mv zeiz dongh naaic oc. Naaiv ninh mbuo gapv zunv naaic ninh mv zeiz gorngv yiem biauv zong leiz. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv daaih muangx doz, juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv laanh orn laanh, juangc jienv laanh zoux hnyouv ndaauv, juangc jienv ceng Tin-Hungh, zuangx mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, ninh mbuo hnangv nor zoux, zuangx mienh mv zeiz taaih ninh mbuo oc, zuangx mienh taaih Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv norm jiu-baang naaic ga'sie ninh mbuo zoux leiz mangc gorn mienh ceng ninh mbuo mv zeiz. Se gorngv mbuo juangc jienv gapv zunv nor, zuangx mienh yaac taaih haaix nyungc oc, taaih Tin-Hungh, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh hnangv nor taaih ninh mbuo, Ziouv hnoi-hnoi bun ninh mbuo duqv mienh tim bieqc ninh mbuo guanh. Maaih siang-sienx nyei mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo buatc mv deix mienh gan njoux Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei. Zuov taux maaih hnoi oc, mbuo nyei jiu-baang mbuo gan jienv Tin-Hungh, dongh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo buatc gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Nor hungh hec nyei mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh jauv. Mv zeiz nor gorngv, buatc mv deix sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, buatc mv deix sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv sienx haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo buatc dongh ziepc nyungc, ziepc nyungc beiv taux jiu-baang nyei mienh. Gorngv taux mbuo sienx Yesu, ziex sienx Yesu mienh hnangv nor nor oc. O, mbuo sienx Yesu mienh hnangv hmuangv doic nor oc. Buatc tengx doic hnangv hmuangv doic, buatc jiu tong hnangv hmuangv doic. Mbuo benx norm sin buatc gengh dongh diuc hnyouv, mbuo buatc hnangv siang-mbuangz nor zoux cing-nzengc gorx, zuov jienv siang-laangh, buatc hnangv yiem deic-bung benx hnangv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac buatc mbuo mv guei naaiv baamh gen. Haaix dauh guei baamh gen mv baac buatc mbuo kungx hnamv taux tin-dorngh guoqv hnangv. Mbuo gengh hnangv ba'gi yungh nor bangc kaux mbuo Ziouv dorh mbuo. Mbuo gengh hnangv Tin-Hungh nyei biauv, mbuo benx Tin-Hungh singx dinc. Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, buatc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gengh hnangv nzauv nor laapc waaic sic, mbuo gengh hnangv dang nor. Dongh nyungc Tin-Hungh yie mbuo yaac oix sienx aqv. Zuov taux m'hnoi nor mbuo buatc taux hnangv Baulo gorngv nor, yie mingh taux ndaauv baac mienh haiz taux mbuo, yie mbuo zungv mv zuqc gorngv taux ninh mbuo haiz taux kuv fienx. Baulo gorngv mbuox taux norm jiu-baang hnangv nor, Lomaa Zingh jiu-baang, mingh taux haaix mienh yaac haiz taux mbuo nyei zingh ginx. Mv zeiz gorngv ceng mbuo, mv baac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mienh, Yesu nyei mienh hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo gorngv yie mbuo zoux Yesu mienh. Maaih eix leiz gorngv mienh waac hnangv nor gorngv, Janx nyei waac gorngv yie mbuo zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Hnangv naaic yie mbuo gengh zuotc ninh nyei maengc, zuotc ninh zoux nyei sic, zuotc ninh zoux, zuotc ninh ziangh nyei fai, Zaangc Diex? Mouz laanh mienh oix zuqc kauv ganh. Yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu nyei mienh, yie mbuo gengh zoux nyungc-nyungc daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor. Sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei waac nyei fai? Yie mbuo baaux nyei nzung doix-diuc meih nyei waac nyei fai? Yie mbuo doqc nyei Ging-Sou meih nyei waac fai? Yie mbuo daux gaux ei jienv Ziouv nyei waac fai? Yie mbuo douc doz, yie mbuo porv doz ei jienv Ziouv waac, yie mbuo mingh douc kuv fienx mbuox mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac mbuox mienh fai? Mv deix yietc zungv naaiv benx mbiuv gorngv taux gorngv Ziouv liepc nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh ganh longc ninh nziaamv, ninh dorh ninh nziaamv maaiz nzuonx daaih jiu-baang, bun yie mbuo benx dongh nyungc jiu-baang dongh Yesu maaiz nzuonx daaih nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem hmuangx jiex nyei lungh ndiev bun yie mbuo zoux njang, yiem orqv jiex nyei, yiem huv jiex nyei lungh ndiev bun yie mbuo zoux nzauv. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv daan gorngv buangv nzengc Singx Lingh zoux gong, mv baac bun Singx Lingh zoux gong tong taux yie mbuo maengc weic Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong bun yie mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.